Melanjutkan acara Sulap Sanggar Putra Jati karena bakal di Bapak Lurah datang kemari. Oh, jadi acara Milad Sanggar Putra Jati. Putra Jati, Bapak Lurah datang kemarin. Bang, ikan belum masih ditujuk dalam kuali kudu masaknya. Kalau itu kalau bikin apa sih, Mas? Iya, Bang. Bang, anak buaya mencari makan letaknya waktu pagi. Buaya kudu kita lestarikan kalau bukan kita siapa lagi? Iya, itu. Betul, Bang. Emang kuda lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Pasang kuping abang biar terang. Ini ada dulu malam itu ayah satu persatu. Iya, Bang. Wah. Waduh, udah cepetan. Yuk. Waduh, enak. Ayo mana desa mereka? Coba aku kasih tahu. Ya. Cari ilmu. Bukan. Buset, tega. Tidur paling. Tunjukin kemauannya. Bang, 3 hari 3 malam. Oh, bukan. Ya. Bang, ayam jago bobot itu. Cepat pagi. Oleh ayam jago nomor 1. Oleh ikan pagi. Ajar. Ini bawa kali ayo. Aduh, aduh. Serius, serius. Blok. Beri, beri. Wah.